Antonio Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Judita Uy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Marceliano, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Roselina, Elena, Lolita Tantengco, Pedrito, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gusioco, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquedes, Belen, Corazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Junior, Jose, Salvadora, Juan, Sibera, Roberto Wang, Lorenza, Benching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Elbert Manalastas, Carlos, Miguela, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Mariano, Escolastica, Inco, Jesus, Emerenciana Torres, Jose, Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Miguel, Maria Sicat, Juliana, Corazon Sicat, Claudia Almario, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Eleuterio, Elpleda, Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Christian, Braulio Junior, Paulina Ocampo, Bernadita Roque, Lolita Santos, Eusebio Ocampo, Casimiro Romero, Julieta Canlas, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka kareta. Yabe taya naman pu king kekatamung panalangin ding Holy Face of Jesus. Check. Sound. Akatan la ngan pu deng sabla na mitipun tamu keni king tapat na ning Pasbul Mayor para king umpisa na ning ritu para king pamanyilab kareng palaspas. Pasibayu pu, agkatan la pu reng sabla a mitipun keni king tulid na ning Pasbul Mayor para king ritu ning pamanyilab kareng palaspas. Mag-umpisa tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, lelangan mu kami ibat king alikabuk ning yatu, at inaus mu kami ban tukian mi ya ing mayap a balita mu, kayantabe ning banal a kapulungan mu. Antabayanan mu kami ngening sasadya mi ing abu a maging tanda king umpisa ning pamaglakbe mi kaniting panaun ning Kuaresma. Pagkalub mu sana king ikaming dumalan kaniting maulang panaun ning sakripisyu, miras kami king sibul ning bayung pangabait, kambe ning mibayung kapagnasan king katuliran. Sumulung kami sana king kasuyuan king kapara ming tau, at magdala kami sanang kapayapan, pabanalan da kami sana ring panalangin mi. At miras kami katataulian king altar a sidya mu para kekami king kayarian mu. At ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. O Ginu, bendisyunan mu iting abu, a king kapamilatan na paganaka mu ing ibat kami king alikabuk, at king alikabuk magbalik kami naman. Patawaran mu la ring kasalanan mi, at gawan mu kaming tapat king disiplina ning Kuaresma. Pablasang e mu la buring mabating ding makasalanan, nune mie la kambe ning sinubling mebie Kristo, a mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, malugud mu sanang pakiramdaman ing panalangin ding keka manigapu, at patawaran mu la ring sisisi karing kasalanan da, at pagkaluban mu na kekami ing lugud at kapayapan mu. King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ing Ginu tinubud ne i propeta Natan kang David. Ing propeta minta ya at ngana king ari, "King metung a balen ating adua katau, ing metung karela mabandi ya, at ing metung naman kalulu ya. Ing mabandi atin yang dakal a tupa at baka. Ing kalulu ala yang bitasang sese animal, nung e mu ing metung a biserung tupang babai. Ya mu kabud, metung yang biserung seli na. Sinese ne iti, at meragul ya king poder na, at kayabe-yabe re ding anak na. Mamangan ya king kakanan na, at kasulu ne piunuman. Matudtud ya king salu na. Nanu pa ta, anti ya mong metung karing anak nang babai. Misan a aldo, ing mabandi mika bisita ya. Metung yang maglakbe menibatan king marayung lugal. Ala yang apakan king keyang bisita, dapot e ne man bisang makamate metung karing tupa na o kaya baka. Ing depatan na penako ne iting biserung tupa ning pakakalulu, at ya ing pepalutu na para king keyang bisita. Mikasbu yang dinamdam i David tungkul king taung anti kanita. Inya nganang sinabi kang Natan, "Ing Ginu mabie ya, at ing taung dinapat king anti kanyan a bage, sukat yang paten. Sukat neng bayaran makatapat a ukdu ing biserung tupa, e ne merine man at melunus dinapat king anti kanita." I Natan nganang kanita kang David, "Ika ing taung ita. Ing Ginu, ing Dios ning Israel, anti keni ing sasabian na. Linyan da ka antimong ari ning Israel, linigtas da ka karing gamat nang Saul. Pigkalub ke keka ing metung bale ning kekang ginu. Binili ku king kandungan mu ring keyang asawa. Pigkalub ke keka ing bale nang Israel at ing bale nang Juda. At nung iti e pa makagyu, dagdagan ku pa sana at doblian yan alang-alang keka. Bakit ikwa mu pang pepakit iting kaumisan king Ginu, at ikwa mung arapat-dapat ing e makatula kaya? Pepapate me king pataram i Urias a Heteo, at inangkin me pa ing asawa na. Ika ing pepasari king pangapate na king pataram da ring Amonita." I David ngana kang Natan, "Mikasala ku king Ginu." I Natan ngana kanita kang David, "Ing Ginu para kaya, makasadya na kang patawaran king pamikasala mu, at e ka mate." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing manantaya pu. Ika ing manatbus kaku, O Ginu. Keka, O Ginu, karin ku magsantung. Kapilan man e mu sa paintulut ing mabigu ku. Ikabus mu ku king uli ning katuliran mu. Pakiramdaman mu ku at marapal mu kung saupan. Pakibat. Ika ing manatbus kaku, O Ginu. Maging metung kang kutang santungan ku, Metung a kutang matatag a magligtas kaku. Uling ika ing kakung kuta, ika ing kakung bunduk a batu, tayrian mu ku't antabayanan, alang-alang king lagyu mu. Pakibat. Ika ing manatbus kaku, O Ginu. Ikabus mu ku karing silung inumang da kanaku. Uling ika ing kakung santungan, O Ginu. Karing gamat mu karin ku panibala ing bie ku. Ika ing manatbus kaku, O Ginu. Ika ing manatbus kaku, O Ginu. Makisanmetung kayu king tula ku, ikit ke ing tupa kung mebating. Ding talapanyingil buis ampon makasalanan, pawalangan pasilapit kaya, ban makiramdam king tuturu na. Ding Pariseo ampon ding eskriba migmula lang bubulung igil kaniti. Ing taung yan, ngara, tatanggapan no ring makasalanan at makisulu ya pa karela. Inya selita ne karela iting talimhaga. Numong ing metung kekayu atin yang dinalan a tupa at kabatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Lakwan no ring 99 king ilang. Mako ya ban panintunan ne itang mebating, at e ya tuknang anggang e ne akit. At nung ikit na ne, king tula na pusanan ne karing keyang pago, at karas na king bale, panyausan no ring keyang kakaluguran at siping bale, at kaybat sabian na karela, "Makisanmetung kayu king tula ku, ikit ke ing tupa kung mebating." Sasabian ku kekayu, makanyan mu naman mika mas maragul a pamitutula karin king banua igil king metung a makasalanan a magbalik a lub king Dios, maigit karing 99 a e mangailangan pamanyisi. O kaya, numong ing metung a babai a atin 10 kualtang pilak, at abalag ne ing metung kareti, nanu ing daptan na? Sindi yang sulu, palisan ne ing bale na, at maingat neng panintunan, at e ya patugut anggang e ne akit. Potang ikit na ne, ausan no ring keyang kakaluguran at ding siping nang bale. "Makisanmetung kayu king tula ku," ngana karela. "Ikit ke ing mebating kung kualtang pilak." Sasabian ku kekayu, makanyan mu naman mika pamitutula busal da ring anghel na ning Dios, igil king metung a makasalanan a painggulut karing keyang kasalanan. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun Ating mapilan a sitas king Biblia ding makabaligo. Nya nung e la ustu pangaintindi, muli la king kalokuan. Alimbawa, ing sinabi nang San Pablo karing taga Corinto, "It is when I am weak that I am strong." Nung kapilan ku maina, karin ku miririnan sikanan pauli ning grasya nang Kristo. Nung makanyan pala, e di magpakakaina na ku pin, ban ing sikanan ning Dios yang manigobra kanaku. E na ku magkapilit, e na ku magpursigi, ing Dios iya nang bala. Metung pang sitas king sulat nang San Pablo karing tau Roma, "Where sin abounds, grace abounds all the more," ngana. Nung nu dakal ing kasalanan, karin lingkas ing grasya ning Dios. Balamu sasabian na, dakal kasalanan, dakal grasya. Ditak kasalanan, ditak grasya. Nya nang gawan, mikasala na kang mikasala, ban maglapo ing grasyang mibie keka. Ing ebanghelyo tamu ngeni, makabuklat ya naman king makanyan a interpretation, ne pu. Nganang Jesus, "O nu mong ing metung kekayu atin yang dinalan a tupa at kabatingan yang metung, e no wari lakwan ding 99 king ilang at panintunan itang mebating a tupa? At e patugut anggang e ne ikit?" Kaybat ngana pa, "Mas mikamaragul a tula king banua king metung a taung sinisi kesa karing 99 a e mangailangan pamanisi." Balamu yata, mas masanting ing magwala. Mas manayun ing mikakasala uling mas medinan kang ulaga. Mas makapamie kang tula king Dios. Palage ku, malyari tayang intindian o pakiintindian ing kwentu karing miyayaliwang paralan, ne pu. Atlu, munang-muna, kuanan taya o intindian taya ing ebanghelyu king punto de vista ning mebating a tupa. Nung ika itang tupang melili, kinawani, mirayu, mebating, natural pasalamat kang maragul king tinggap mung ganaka at lugud. E pu tutu ita? Kasi maragul ka kasalanan, mipatawaran ka. Imaginan mu, depatan mu na ngan ing kegana-ganang kamulangan, ngeni ika pang panintunan, ika pang kikilikan. Isip mu, yapin ing kawakasan mu, ngeni midinan kang bayung pamikatagun, mipagkaluban kang second chance. Alang kundi-kundisyun, metanggap kang pasibayu. E wari makanyan ing penandaman ning bulagsak a anak, migkandara pa yang siniklod, menyadyan tawad, at buri na, ituring na niyang tata na anting metung karing kayang alipan. Ing kadua, ing punto de vista da ring 99 a menatili king kawan. Nung tatandanan ye ing kwentu ning bulagsak a anak, ding 99 mengari la ketang pangane anak. Nung metung ka karing 99 at nakasaguli ing guli saka at magreklamu, sabian mu, "E patas, ote pante ing pamagtratu." Biru mu, migpakakayap ka, memintu ka, pekatunud-tunud mu, ala kang lebagan a reglamentu, pigsumikapan mung magpakatinu, agyang magkakasakit ka, kaybat ining migwala, matanggap yang makanyan-kanyan mu. Balamu yata mekalamang ya. Panandaman mu, dehadu ka, meagrabyadu ka. Ing katataulian, ing punto de vista ning pastul. Munang-muna, itang punto de vista ning mebating a tupa, ing kadua, ing punto de vista daretang melakwan a 99, ing katataulian, ing punto de vista ning pastul. Maralas pane tayang kukumpara ing sarili tamu king meliling tupa, king makasalanan a kelunusan. Dapot ing panagkat ning ebanghelyu, apusan taya ing pastul, ing makibandi king kawan. King kwentu ning bulagsak a anak, buri ning Ginu ing apusan taya ing tata, Aliwa ing bunsung migwala o ing panganeng menatili. Buri nang Jesus ing lawen tala ring kekatang sarili anting pastul da ring kawan. Ing ala sanang mawawala at malilili metung mu man. Nung atin kang 10 anak, ding siyam mengayari la ngan, masalese la ngan kabilyan, mangasanting la ngan obra, masaya la ring pamilya ra. Pero ating metung a mebigu at mipariwara. Kompletu ya ing saya mu? Palage ku ali, ali ya. Kasi ating mikawani. Ating kulang. Kalupa na nitang babaing ating 10 kwaltang pilak at kewalan yang metung. Meliswas yang menintun, selugsugan ne ing mabilug a bale. Metula ya mu at mipaindatun nyang akit neng pasibayu ing mebating. Ing 10 kompletu ya. Ing 9 ali ya. Nya gewa na ngan ing kegana-gana, bang kanita akit ne itang metung a kulang a ita. Makanyan ya naman ing mayap a pastul. Panintunan ne ing metung a mebating. Makanyan ya naman ing Dios tamu. Nasan na ing alang mabating. At buri nang Jesus ing apusan taya ing kayang ibpa. Aliwa itang one a mewala o retang 99 a menatili. Ing pastul yang apusan. Inya sa titamung mesane kalulunusan, uling makanyan pu ing intindi tamu keng Kuaresma, kalulunusan na kata ning Apung Ginu, uling mikasala tamu. Balamu ing panagkat ning Ebanghelyu, ita naman sana ing maging tune mapaglunus. Silaban tala ring palaspas nandin para gamitan king kapagmasusyan ning Miyerkules de Ceniza. Ngening ume tanang lungub king panaun ning Kuaresma, lumwal ta sanang e mu tinanggap lunus. Nune migit pa kanita, ing mebiasang palto at munye lunus karing aliwa, lalu na karing mikawani. E ke pu buring pakilimpi ing kanakung anibersaryu keng pangapari, keng importanteng okasyun kalupa na niti ne pu, ing pamagsadya tamu keng Kuaresma. Pero pasalamat kung maragul king kekayung kaganakan, king pamagmasusi, king 37 anibersaryu ning kanakung pangapari. Ing asabi ku mu, tutung mapaglunus ya ing Apung Ginu. E ku sana pagmaimut, nune naman idake ku at paramdam karing aliwa ing lunus a tinggap. Talakad tamu pu ngeni at iyampang tala ring kekatang kayaduanan king Ginu, manalig king kayang lugud at pakalulu, dinan nong kapakibatan. King balang kayaduanan ing kekatang pakibat, Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ban ding sablang magsadyang pabinyag, kanyang masusing kapigaganakan king kaligtasan, lalu lang tumibe kasalpantayanan ampong pamanalastas, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ban ding sablang bansang makapailalam karing aliwang bansa, makakit lang kapayapan ampong katimawan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ban ding sablang maliligalig ampong matutuksu, mipagkaluban lang sikanan king Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu kami. Ban itamung sabla, mabiasa tamung mangawat king pamangan, ban ing pamag-ayunu tamu makasaup king pamangailangan da ring pakakalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu kami. Para king banal a Papa Francisco, ban ing Dios ning sikanan, ipagkalub na sana keya ing malagwang kapaldanan, ibat king kapanamdaman a keyang daralanan, Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu ning pakalulu, pakiramdaman mu kami. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Pakalulu ka, Ginu, king banal a kapulungan mung manigapu, at lingusan mu la ring pusu rang magbalik lub keka. Ban ding sablang birian mung mirakayanan karing banal mung misteryu, kapilan man e la magkulangan king kasaupan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, yayampang mila keka deting ain ning kapanayan ampon kapurian. Alang-alang king pakalulu mu, patawaran mu na sana ing pamikasala mi. Iyungyung mu la sana ring pusu mi king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man. O Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Busal ning kaguluan at pamisagsagan, balu mi king ika ing palambut karing mangasias ming pusu, at misasadya kekami para king pamipagkasundu. Ing Espiritu mu babayu na la ring pusu mi, ding mipate-pate a kakua rang mipagmasalese. Ding pikawani ning ipamikaintindi, mikakaluguran lang pasibayu, at ding bansa abe-abe lang magdulap kapayapan. Panandaman mi ing pamanigobra ning Espiritu mu, potang ing pamilaban-laban, puspusan ning pamikaintindi. Potang ing pamipagkamua, mapapawi pauli ning pakalulu. At ing kapagnasan gumanti, babie dalan king pamamatawad. Uli nita, e kami sukat patugut pasalamat ampong pupuri keka. Kagum da ring sablang koro ning banua, daralit mi ngan lang tuknang ing ligaya mu. O lubus mayupayang Ibpa, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a dinatang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan king ketawan. Ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan. Ya ing dalan a painturu king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, kanitang mipalaut kami keka, pauli ning kasalanan mi, pekikasundu mu kaming miuman keka king kapamilatan ning Anak mu. Ban kanita, mibalik na lub keka, aluguran mi ya ing metung at metung kekami. Antimo nung makananung liguran na kami, angga king dinau na ing bie na king kamatayan para kekami. Ngening pagmasusyan mi ya ing pamakisut a yakamtan nang Kristo para kekami, panigapu mi ngeni keka, itugtug me ing Banal a Espiritu mu kareting ain. Ban pabanalan at gawan na lang katawan ampon daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabilin nang daptan mi. Atatandanan mi pa, Kanitang benging bayu na dinaun ing bie na para kekami, para king pangatimawa mi. Kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu." Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis ning bendisyun. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri king kayapan mu. Binie ne iti karing disipulu na, ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku." Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Uli nita, pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ampong pangasubli nang mebie ning Anak mu, a miglakwan kekami kaniting prenda ning lugud mu, at daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning ganap a pamakipagkasundu. O banal a Ibpa, mapakumbaba ming aduan keka, ing tanggapan mu kami mu naman kambe ning Anak mu. At king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangketi ning kaligtasan, pagkalam ya naman sana kekami ing Banal a Espiritu na, a milalako karing sablang sumbagal king dalan ning pamisasausig. Mananu na sanang iting Banal a Espiritu, gawan ne ing banal a kapulungan mung waga ning pamisanmetung at dalan ning kapayapan mu para karing sablang tau. Layun papanatilian na kami sana king pamibukluran, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, at ding mabilug a balayan mu. Nung makananu mu kaming tinipun ngeni makatalakad makapadurut king lamesa na ning Anak mu, makanyan mu kami naman sanang tipunan, kagum ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, at Indu mi mu naman, kagum ding apostol, lalung-lalu na i Santiago at ding sablang banal, pati na ring kapatad ming meyangu na bie, a ngeni matudtud na king Ginu. Kagum ding taung miyayaliwa lahi ampon salita, kanita makapisulu-sulu na kami ngan king bangkete ning alang anggang pamisamak king banua at king bayung yatu, nukarin ing kaganapan ning kapayapan mu, saslag yang atna kasala, kang Kristo Jesus a Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu ngeni king Ibpa tamung alang angga ing kayang pakalulu kekatamu, karing amanung likuan nang Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu. Kapayapan. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, king pamananggap mi kaniting banal a sakramento, pigkaluban mu lang kapatawaran ding kasalanan mi. King saup ning mal a grasya mu, apanginlagan mi sana ing pamikasala manibat ngeni, at asuyuan da kang mitmung katapatan. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ta king kapayapan. Salamat king Dios. Pasibayu pu, dakal a dakal a salamat kekayu.